Danki, danki. Balansa balansa un kantika bo ku karantena, ne den temporada ku nos di karantena tambe. I ku bo banda Seashore. Si. Ten di kontami, bo ta na Hulanda, mi sa ku bo ta bai bin entre Kòrsou ku Hulanda. Awor aki ta un temporada ku ta na Hulanda, bo tin ku keda, bo por bin bani nos. Pero kontami algu di Seashore, anto tambe e inspirashon ku bo a yega na e kantika Karantena. Bon ya, first of all, thanks for having me, naturalmente. Seashore ta mi grupo di kompa. Nos ta toka músika kompa, kual ta un género di Haiti. Anto, bon, eigenlijk Seashore tin un par di aña kaba sí, pero ta awor ki numa nos a ègt kuminsá kuminsá move. Esaki ta un di nos promé kantikanan sowieso ku nos a saka e video di dje tambe. Anto e nòmber Seashore ta eigenlijk Shaw ta e parti paden di un di un palu. Dus sa si bo kapa un palu, mei mei bo ta haña e sirkulonan ku ta trae esaki. Anto esei nan ta yama shaw, kual ta e kern di e sirkulonan ei. Shaw tambe ta ora bo pone hopi palu huntu asina ei, tambe nan ta yama un shaw. Anto esei esei di e si ta para pa sentral, e shaw ta e infinity di e sirkulonan, ke ta p'esei mi ta bisa tambe si shaw play around, eh. Anto e si ta tegelijkertijd tambe ta e si di mi fam kual ta Clementina. Clemendi. Clementina, correcto. Si. Anto e kantika. Ta forma pa Si, si. Si. Amalante e e agrupashon Sisha. Anto e kantika Karantena, el a kuminsá ergens, mi ta na kas, anto manera tur hende mi ta bisa manera frustrante, mi ta bisa, oh, no por hasi nada, nos por bin huntu, nos por train, nos por toka. Ami a disidí, mi di, sa kiko, mi ta bai ta produktivo, mi ta bai gewoon bai focus riba un par di kantika pa Sisha. Anto mi ta kuminsá ku un bròder di mi, Kevin Leito, kual ta e un di e perkushonistanan tambe di e banda. Anto e ta mi right hand tambe. Anto mi tabata conversa cu mi Kev, mi tin hopi gana di bin cu algo, pero un cos positivo, pasobra mi ta mira yende canticanan ta pasa, ta 17 miljoen mensen, cu kico, cu kico. E canticanan nan ta dami un gana di pasa dilanta. Mi cu e base algo, ora hende nan pone cos aki na nan cas, no, nan ta lanta, baila y goza den cas, lubida tur e fear cu tur e fonan. Ami ku Kevin a kai sinta, nos a kuminsá traha kantika, anto ami ta kuné e kantika aki, nos ta mand'é, mi ta bai mand'é na ingles i franses, enton nos ta yama el e quarantaine, anto mi a bisa el e ta, mi di kuné sèt un quarantaine musikal, e di ku mi mas ta manda, e di ku mi bo, hou bo kabenta bo semper aba aki ku bo ku bo kosnan straño, awor direpente bo ta papia franses, e di kuné si mi por un tiki, nos a kuminsá skirbi kantika, anto asina e quarantaine a nase. Nase, karantena a nase. Pero tabata fácil pasobra ya bo no por bosan un no por sali kas hopi pa e parti grabashon ke esei tòg el a bai fácil i pa bo Sí. haña pasobra mi a wak e videoclip no e videoclip ta mi ke men wow ke men kon kon bo sa ke esei den otro. Bon, eigenlijk wa pa e kantika ta ami ku Kevin so a sinta den studio. Anto ami a echt full produce e kantika. Pero m'a tuma si cierto elementonan di mi di mi banda, di cosnan cu nos ta tin graba caba caba pone hunto, corta, pega, hinca mi mi con mi mi a toca tur instrument, Kevin a toca e e crash cu e floor tom cu e campana, anto nos a produci nos dos so, anto pa cu e video, si bo mira bon, tur hende ta na ta gewoon na na nan mes cas, ke mi mi a tene cuenta cu e social distance. M'a gewoon puntra diferente hende pa ey gosta riba e kantika pa mi, graba e video anto mand'el. Anto ami ta hinke, mi ta laga mi team di camera mensennan hinke den otro. Anto asina e clip a forma bira un kos gezellig. E ta gezellig, so mi a wak e. I mi ta supone ku esei tambe ta e meta su tras, no? Bo mester tur hende na kas, trankil, stay home, be safe. Men tòg trese e echo ku bo ta na kas, no significa ku bo mester bai sinta den un huki tristu. Bo tin ku trese tòg un diki ambiente den bo mes. Sí, e cosa ta pasando, mi ke encorajá hende tambe, so, so bo wak bo den video, e ta kuminsá, bo ta mira mucha muhé ta pone su lipstick, e ta bisti su sapato, e mucha ta bisti su sapato, ta na kas gewoon bo por tin un party. Anto mi ke encorajá tur hende pa gewoon lubidá even, al is het maar voor één minuut bo bisa, lubidá e fonan, lubidá kiko tur hende ta hasiendo. Anto hasi bo kos na kas, gosa, have fun ku e bo sera keri tene. Si bo ta bo so na kas, yama un hende, baila huntu, gosa, pone ku e riba un zoom, share e audio, baila. Asina, no ta pasé tambe mi di, mi ta bay pone un challenge. Cual ta e cas cu mas ambiente? Hey, aha. Ato, er is, er is, bo, eigenlijk, e bedoeling ta, pa e na cas, nan pa gewoon ser creativo, baila den sistema, goza, of kiko bo ke hasi den cantica, anto e cas cu mas ambiente y e cas cu ta mas creativo, ta, ta haña, lo haña eigenlijk un concierto di mi. Un private concert online. Den nan cas. Si sha tin hopi tempo caba, Stanley? Bon, uh, malanta si sha, uh, nos bisa, uh, te quiero ahora que malanta un 5 años pasado tabata e prome si sha. Pero, ¿qué pasa? Si sha tin diferente uh, hopi a bai y bin, bai y so mi un tiki kritis, bai viendo nan. Ke men e kua dura un ratu, no no sa si hopi no sa toka ke sena si, pero e formashon ègt dje awor aki mi bisa ta un formashon ku tin por ta do nèt dos aña. Uh, esaki ta e formashon real. Esaki esaki ta e formashon ku mi ke hasi e e karera kuné, anto mi ta ègt overtuigd ku nos lo krusa e e bordersnan bai Francia, bai Martinique, tur kaminda tambe. Esei ta mi meta tambe. Como músico, farandulero, ta un tiki difícil awor aki, no? Si, e ta difícil den sentido ku ja, bo no por get together, bo por hasi bo shownan, anto ja, mi ta sinti mi falta di e personal touch, so ami tambe mi gusta manera despues mi shownan mi ta bai den público, mi ta papia ku hende, bo sa, bo ta haña bo feedbacknan, kesenan, anto mi ta esei mi ta hopi jammer, tambe naturalmente financieramente aki tambe na Hulanda e ta difícil, aunke nos ta haña support si di gobierno kind of un tiki, e ta yuda un tiki si, pero e periodo e ta difícil si, e ta difícil. Como ta mira, bo ta spera ku temporada no bo ta kere ku nos por bai haña bo bek riba tarima, ku nos por bai haña e multitud bek? Bo ta kere kos por ta haña aki? Ami tin un experiencia ku ineens e aña aki ta bai bin un hende bisa, nada no pasa. Ba, e koe ami ta ke, ami mes, boy, ami tin mi teoria nan. Mi ta kasa porque sei nan, pero mi ta kere ku awor nos ta wòrdu un style mane, toch mane marionet puppetjes, eventjes. Anto mi tin e sentimento ku ineens lo bin un hende ku tin e vaccin. Anto ku tur kos ta sigui normal, pasobra ami ta kere nan ta bai laga ekonomia stort in kompleto un poko. Ta jammer si ku ta juist nos hendenan normalnan ku no tin ku no ta riku ta nos nos esun ku ta sufri mas. Mi ta spera ku mi teoria ta klòp anto ku ya ku pronto nos por catch up nos bida normal atrobe. Spera. Último, por último, nos un pita de cantica, mas un pita chiquito. What to do when it happens to you? Are you gonna sit down or are you ready to move? Eh, eh, eh. Oh, oh, oh. Mise en quarantaine avec toi. Mise en quarantaine. Mi ta kere, si bo gusta baila mes, bo ta ya, bo ta move tambe. Esei ta idea. Esa idea, e idea ta gewoon pa e kos ta contagioso. Anto, te ku ainda mi ta yanda hopi mensahe di hende, hopi mensahe hopi sweet, foi Kòrsou, foi Aruba, foi Boneiru, bisando mi bo ta hasi e karantena aki mas fásil. E kos e ta ègt raak mi. Pasobra ègt e kantika aki, bueno, naturalmente bo tin hopi bia bo tin kantikanan ku bo ta saka nan pa e shine, ha, bo ke pa hende mira bo ku asina. Anto esun aki naturalmente ta great ku hende ta mira mi tambe, pero e focus ta mas riba e mi ta kere duna hendenan algu den kas, algu so tur aki na Hulanda anto tur dia na televishon kiko COVID-19, COVID-19, kansa hende mas op ke mas stop me di wak un ratu, so semper tin un ko ami di no mi ke duna hendenan algu ku nan no por primi e konopi ei, anto tin un otro kos e kante ke yama karantèn pero nos ta hasiendo un karantèn, sete un karantèn musikal por tur el mundo, pa tur hende. Pa tur hende, great. Sally, great papia ku bo, great ku mi por bo por a kompartí ku nos hendenan karantèn. Great ku nos por wak bo. Great, great, great mes. Nos ta wak bo tambe, mi ke men di awor aki fala mi tabata wak na televishon na kabi pasa e videoclip. Ta hopi great, pabien ku nos porque realmente ku bo ta trese un tiki bida. Komiensa den kas, ora ku trae na kas sintá. Sí. Anto, éxito. Mi ta spera ku ta sigui mas éxito, manera nos a kustumbrá di bo. Danki, danki. Na, na, eh, duna mi hende un, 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 un saludo un rato. Mi firmosa. Ja, dames en heren, een interview extra. Geweldig interview, interview, zoals jullie zien. Eventjes een zwaai, een saludo van mi van mi. Gezelligheid. Dank je, dank je, dank je, dank je. Sí. Kelly, bo mesa danki. Anto nos ta keep in touch. Anto bo mesa. Bon. All the best. Cuida curpa, hè? Danki, be safe. Bon, danki igualmente. Danki, te despues. Despues. Okay.